General aviation encompasses much more than recreational or leisurely flying. It encompasses a vast array of flight operations people might not even think of. Think of the flight operations that the Coast Guard does. That's part of general aviation. There's a company actually operating those flights, executing those flights. You have, let me see what we have here. Coast Guard. It looks like, it, it definitely looks like a Coast Guard, but it's a GA aircraft. General aviation in Curacao does a lot. We as ground handler do a lot. One of them is fuel stops. Um, to imagine a fuel stop, for those who are new to this, for example, if you have a jet that needs to go from Brazil to, let's say, New York or Miami, if it's not a long range jet, they do need to stop somewhere to make a fuel stop. So what we do is we go to conferences to Brazil, to South, other countries in South America, and put Curacao on the map and say, hey, when you guys cross and need a fuel stop, come to Curacao. I believe in doing stuff. Um, if you ask me to start negotiating with the government, Krishna, I'm going to be at your side, but I don't have the patience for that. I got you covered. So we can do it together, and uh, I'll, I'll support everybody there, and I have great ideas on the, those things as well. Um, but I'm more the, the guy that just does it. And a little um, thing that uh, Timothy, thanks for doing it. Uh, you see the future of aviation. We had a, a hybrid plane on there. I'm not sure if anybody saw that in the presentation before. That's the uh, Cessna EcoCaravan, which is just a regular plane where they added a battery, just like Toyota started with the hybrids. I believe for our islands, the small stretches we're doing here, you can do it completely electric. Um, I live in Rotterdam, officially on paper, and I can walk to the airport. And what I like is that I'm member there at the flight club. So the Saturday afternoons when I'm bored, I go to my flight club, but I miss it here in Curacao. So I thought, why not bring this in Curacao too? So I started to look for a flight club, and we have one. I'm member of Falki. But I want also that us can come together on a Saturday morning or a Friday afternoon or whatever to come together. So um, I had a crazy idea. Let's do an event with aviation. Mi ta tremendamente satisfecho pasobra tin hopi tempu ku no tabata tin un evento pa nos community, nos community di aviashon na Kòrsou. Tamen ku tur hende por a bini. Tabata tin evento si, pero esaki ta mas pa e trese hendenan huntu. E ta sigur un tiki optimista tambe pa lokual ta trata, Si. òf hopi optimista? No, hopi optimista. Pasobra tur kos ta kuminsá dor di planta un par di simia, ora hendenan enkontrá otro trobe nos ta kominsí ku e kosnan ta kuminsá kanta. E dia aki tambe ta marka mesora tambe final di e siman Curaçao Tech Meetups 2023. Si. Bo ta satisfecho kon tur kos a gana? Mi ta ekstremadamente satisfecho. Nos a traha hopi hopi duru, pero e resultado tambe, bo por mira esei bek den resultado, hendenan ta super satisfecho, e kontenido tabata tremendo, nos sprekersnan, nos partnersnan, nos venuesnan, hopi hende ku a support nos direct of indirect. Anto hopi hende tambe ku ta bisa nos, nan no a tende di evento of ku nan a net tende di evento, anto ke men di nos ta na airport es tin un avion patras akinan, pero no, mi ta sumamente satisfecho. Di lesnan ku ta di lesnan ku bo a siña durante e siman aki tambe? Bon, behalve di no sera mi yabi den auto, no, esei di mes ta un joke, pero claro, mi a siña, mi a siña hopi kos. Mi leadership skillsnan a wòrdu di challenge hopi. Nos tin nan den, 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 laga nos bisa riba nos to-do list. Loke mi ke bisa ta, bo proseso ku bo tin ta krea bo resultado. Ke men di si bo resultado ta bon, significa ku bo tin un bon proseso. Anto e kaba kos ku bo tin ku drecha den bo resultado ta. Direktamente relatá bèk na bo proseso. Ke men nos tin prosesonan bon, nos prosesonan di social media pa hendenan por sign up, pa hendenan por tende di nos evento. Anto, di mes nos tin kos di drecha, manera simpel, anto mi sa sigur ora nos drecha e kosnan aki otro aña ku Dios ke tambe lo bai tin otro kos ku nos tin ku drecha, pero al bij al mi ta kere nos prosesonan ta great awor aki, nos tin un plataforma bunita, nos nos foundation ta bon. E kresementu ta kontinuá tambe. E kresementu ta kontinuá, pero bia ku nos no ta bai krese mas den kantidat di evento, pero nos ta krese den mehorá nos produkto, mehorá nos servisio, anto vooralmente e eksperensia ku bo ta experience algu ora bo bini na Curaçao Tech Meetups. Pues esaki tambe ta mesora tambe final di e serie di itemnan dediká na e siman aki pa 5W Press. Mi ke gradisí bo pa e tempu ku bo a tuma tur biaha pa wrap up e dianan. Anto mas ku klaro tambe pa den futuro nos por kubri bo santro. Klaro, pero duna mi tambe oportunidat di gradisí bo di tei semper tur e dianan konsistentemente. Anto mi ta kere konsistensia ta bai hiba nos dilanti, dus 5W Press masha masha danki. Anto tur hende por fabor share e videonan aki pasobra ta kontenidonan hopi balioso ku ta bai definí nos futuro. Anto danki pa kubri nos, anto nos ta kontribuí pa sa otro aña tambe.